Gülsüm Hanım, yoruldunuz mu, oraya oturuyor musunuz? Hayır efendim. Üşüdünüz mü? Isınıyorum. Bana bir de sigara yakıp versene şurada. Olur. Ne istiyorsun? Lan bir tane sigara getir, nargilemi getir. Tam biz kapçıyız, kapçı. Allah oğlum işin gücünü rast gelsin. Beni böyle gezdirip büyümüş. Zeliha da bizim kameracımız. Kısa bir daha çek.